Y empezó el remate 31 bienes del estadio George Capwell de Emelec. Esto debido a una millonaria deuda del conjunto azul con la entidad bancaria del Banco del Pacífico. Y este martes se disputa la explosión azul entre Emelec y Barcelona. Con este compromiso se cierra la pretemporada de ambos clubes y esperan el fin de semana arrancar la Liga Pro. Y cerramos contándote que Liga de Quito tendrá 5 bajas para el debut de la Liga Pro, y entre ellos está el goleador Alex Arce.